Magkanta ka na tayo, tahaloy ka na ba hindi nakakanta? O, nagharalat ka yun na sa mga followers mo. O, sige na, kanta na. Ano 1979 bulan na Pebrero kampita 14 Bano ang nagawa igwaning nangyari yung pagkasulo Banuan na ini Makahirak-hirak Hospital ni Panday Gabos ng pasyente Senadoro Lagman Igwan sar magagom Na igwan bilyaran Agom ya agom Panuna kita daw Agom ya agom hari paghibi Tamay saron tako na oya sa sako Iguando ang bola na imana solo Pagkasalok agaw Sige na, diretso ba? Diretso. Ang mga babae kung mayo pan agom Masuk rainin aga, masuk rainin hapon Alagad asinda kun iguanan agom Masuk ray Sikimre, Oktubre sonodon Ang mga babae labi-labing otek Sa ginatatakot kalinta sa tubig Kaso totoo na kalinta sa banig Bakon pig sa sikwal, kundi pig kakabig.